Хыпар ҫуралнӑ кунӗпе пӗр вӑхӑтра чӑваш журналисчӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш пичечӗн ветеранӗсем, кӗнеке кӑларакансем, хаҫат-журналпа радио-телевиденире тӑрӑшакансем драма театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Малалла уявра хатӗрленӗ анлӑ репортаж. Истори тӗпчевӗсем тӑрӑх пӗрремӗш журналистсем патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗн ҫыннисем тата илемлӗ сӑмахлӑх ӑстисем пулнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн оратор искусстви чылай ҫӗршывпа халӑх культурин пӗр пайӗ пулса тӑнӑ. Наука аталанма пуҫланӑ тапхӑрта вара журналистика пурнӑҫа вирхӗнсе кӗнӗ. 1702 ҫулта Петӗр патша хушӑвӗпе «Ведомости» хаҫат кун ҫути курнӑ. 18-мӗш ӗмӗрте журналсем тухма тытӑннӑ. Радиопа телевидени те нумай кӗттермен. Ҫынсем вӗсене хапӑл тусах йышӑннӑ. Иртнӗ ӗмӗрте интернет пирӗн пурнӑҫа кӗчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемсӗр паян пурӑнма май ҫук. Халӑх ҫӗршывра мӗн пулса иртнине вӗсем урлӑ пӗлет, ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашать. Чӑваш пичечӗн кунӗ уйрӑмах Хыпар хаҫатпа ҫыхӑннӑ. Унӑн пӗрремӗш номерӗ 1906 ҫулхи январӗн 21-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Унтанпа пӗр ӗмӗр ытла иртнӗ пулин те калем ӑстисен уявне 13 ҫул каялла ҫеҫ йышӑннӑ. Ӑна чӑвашсен пӗрремӗш хаҫатне халалланӑ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем общество пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа калем ӑстисене хатӗрлесси яваплӑ ӗҫ. Ҫак тивӗҫе Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультечӗ 1995 ҫултанпа пурнӑҫлать. Студентсем ҫырас ӑсталӑха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫемен Элкер преми лауреачӗ, истори наукисен кандидачӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Иван Яковлевич Тенюшев патӗнче туптаҫҫӗ. Ассистент, аслӑ преподаватель, доцент, профессор, тава тивӗҫлӗ профессор ҫак ятсене илтмелле тиврӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Паянхи кунта университетра ӗҫлетӗп, студентсене вӗрентетӗп. Ҫакӑ мана питӗ пысӑк ырлӑх кӳрет. Журналист чи кӑткӑс профессисенчен пӗри. Ку ӗҫре нумай пӗлекен, хӑвӑрт шухӑшлакан, ҫирӗп характерлӗ ҫынсем кӑна тӑрӑшма пултараҫҫӗ. Чи маттуррисене ӑста ҫыракансене, халиччен никам ҫутатман ыйтӑва ҫӗклекенсене ҫулсерен пичет кунӗнче чыслаҫҫӗ. Журналистсем хальхинче блокнотсемпе камерӑсене, микрофонсене хӑварса хитре тум тӑхӑнчӗҫ. Журналистсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пынине республика Пуҫлӑхӗ хӑй курса ӗненчӗ. Телекурав Чӑваш Ен, Чӑваш Ен, радио та пур Чӑваш Ен, Чӑваш Ен, самана парканса Чӑваш Ене ҫӗклетпӗр, халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑваратпӑр. Молодцы! Наци радиовӗ! Эпӗ пурне те професси уявӗ ячӗпе чунтан чӗререн саламлатӑп. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ырлӑх, сывлӑх, творчество ӗҫӗсене анлӑлатса, пуянлатса пырса пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем патне вӑхӑтра питӗ пархатарлӑ материалсем информаци тӑрӑх ҫитермешкӗн сӗнесшӗн. Журналистсен союзӗн Ҫемен Элкер премийӗ хаҫат-журналпа радио-телевиденире тӑрӑшакансемшӗн чи сумли. Ӑна журналистикӑри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн 1974 ҫултанпа параҫҫӗ. Кӑҫал сумлӑ премие «Советская Чувашия» хаҫат журналисчӗ Лев Васильев тата чӑваш журналистикипе пичет энциклопедийӗн редакторӗ Надежда Осипова тивӗҫрӗҫ. Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Андреевнӑн пурнӑҫӗн пысӑк пайӗ журналистикӑпа ҫыхӑннӑ. Малтанхи статйисемпе калавӗсене «Тантӑш», «Колхоз ялавӗ», «Хыпар», «Сувар» хаҫатсенче пичетленӗ вӑл. Элкер ячӗллӗ премине эпӗ «Тӑван Атӑл» журналта пичетленсе тухнӑ интервьюсемшӗн тивӗҫлӗ пултӑм. Унта «Автограф» ятлӑ рубрика пур. Вӑл рубрикӑна эпӗ унта ӗҫлеме пуҫличченех кӑларнӑ пулнӑ журналта. Эпир вара формипе содержанине улӑштарса кӑшт тӗплӗнрех чӑваш культури ӗҫченӗсем ҫинчен пысӑк интервьюсем тума шутларӑмӑр. Интервью монологсем пулса пыраҫҫӗ пирӗн. Ҫын ӗҫленипе кӑна мар вӗт-ха, хаклани те кирлӗ. Ку, паллах, ҫунат хушать. Пичет ӗҫӗнче тава тивӗҫлӗ ӗҫсемпе палӑрнӑ журналистсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Поручиков Игорь Валерьевич. Ку ӗҫ вӑл хаклавӗ, паллах, пирӗн наци телевидени хаклавӗ те, тивӗҫ хаклавӗ тесе шутлатӑп ман шутпа. Унсӑр пуҫне пирӗн малалла аталанмалли ҫул-йӗр такӑр, уҫӑ. Ун патне пирӗн малалла пымалла, утмалла. Ну, мӗн каласшӑн, пирӗн вӑй-хӑват пур-ха наци телеканалӗн. ҫӗнӗ передачӑсем тумалла чӑвашла, нумай-нумай паха ҫӗнӗ передачӑсем. Игорь Поручиков журналист пулма ҫуралнӑ. Виҫҫӗмӗш класра вӗреннӗ чухнех районта тухса тӑракан «Ленинец» хаҫатра пичетленме пуҫланӑ. Ахальтен мар ӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ ҫулсенчех чӑваш телевиденине ӗҫлеме илнӗ. Унта вӑл 1991 ҫултан пуҫласа 98 ҫулччен тӑрӑшнӑ. Унтан чӑваш пичетӗнче, Хыпар хаҫатра, Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствинче, Шупашкарти кооператив институтӗнче тӑрӑшнӑ. Каярахпа «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗнче вӑй хунӑ. Ҫырас хайлас туртӑмлӑ журналист кирек ӑҫта ӗҫлесен те ҫырма пӑрахман. Журналист ҫине паллах, ача чухне суйласа илнӗ. Тӗрӗссипе каласан, шухӑшсем пулнӑ. Ҫавӑн патне ҫав тӗллеве пурнӑҫлама майӗпен-майӗпен пынӑ паллах ӗнтӗ. Хаҫатра та ӗҫленӗ, телевиденинче ӗҫленӗ. Халь вот каллех хамӑр юратнӑ Чӑваш наци телевиденинче ӗҫлетӗп. Республикӑра пултаруллӑ журналистсем сахал мар. Вӗсем ҫӗршыври тӗрлӗ тӑрӑхра чӑвашлӑха ҫӗклеҫҫӗ. Акӑ Юрий Михайлов темиҫе ҫул ӗнтӗ Пушкӑртра тухса тӑракан «Урал сасси» хаҫатӑн тӗп редакторӗнче тимлет. Вӑл тӑрӑшнипе тӑван чӗлхепе тухакан хаҫата илсе тӑракансен хисепӗ ҫулсерен хушӑнса пырать. 89 ҫулта Пушкӑрт Республикинче чӑвашла республика шайӗнче хаҫат уҫасси пирки ыйту тӑрсассӑн, эп ун чухне студент, виҫҫӗмӗш курс студенчӗ. Вӑл вӑхӑтра парти вӑхӑтӗччӗ пирӗн, коммунистсен вот направлени пелен ҫанта кайса лекмешкӗн тӳр килчӗ. Ҫуралма эп хам Патӑрьел районӗнче ҫуралнӑ. Паянхи кун 3000 тиражпалан тухать вӑл. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫын паян хӑйне интереслентерекен информацие кирек хӑш вӑхӑтра та хаҫат-журнал вуласа, радио итлесе, телевизор пӑхса, интернета кӗрсе пӗлме пултарать. Ҫак тивӗҫе кунсерен республикӑри икҫӗре яхӑн массӑллӑ информаци хатӗрӗ пурнӑҫласа пырать. Вӗсен тӗллевӗ – культурӑна, тӑван чӗлхене, общество шухӑш-кӑмӑлне аталантарасси, авалхи йӑла-йӗркене упраса хӑварасси. Ҫапла майпа республика аталанӑвне сисӗмлӗ тӳпе хываҫҫӗ калем ӑстисем. Хӑйсен професси тивӗҫне вӗсем малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.